Diolch i'r Coleg Cymraeg, dwi wedi gallu arbenigo yn y meysydd o niwrowyddoniaeth a dwyieithrwydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r maes wedi datblygu dipyn ers i'r Coleg Cymraeg gael ei sefydlu. Y prif newid ydy fod yna fwy o ddarpariaeth Cymraeg ar gyfer myfyrwyr, ac erbyn hyn mae myfyrwyr yn gallu gwneud yr holl drydedd blwyddyn mewn seicoleg drwy gyfrwng y Gymraeg. Leni, mae gennau 16 o fyfyrwyr yn y maes seicoleg sydd eisiau dysgu drwy'r Gymraeg, a dwi hefyd yn dysgu ar fodiwl hefo myfyrwyr o 2 ysgol gwahanol, a mae yna 36 o fyfyrwyr ar y modiwl yna. Mae yna dipyn fwy o ddealltwriaeth am y Gymraeg rwan ar hyd y brifysgol, a dwi'n teimlo fel bod y Gymraeg yn cael ei derbyn a'i hannog i staff a myfyrwyr erbyn hyn. Yn bersonol, y gwahaniaeth mwyaf mae'r coleg wedi wneud ydy creu rhwydwaith a chymuned o ddarlithwyr Cymraeg ar draws Gymru. Dwi wedi cael mynd i gyfarfodydd a chynadleddau a cyfarfod gymaint o bobl fyswn i erioed wedi cyfarfod o'r blaen. O safbwynt addysg uwch yn ehangach, y newid mwyaf mae'r coleg wedi wneud ydy sefydlu pwysigrwydd y Gymraeg. Pan nes i ddechrau, oedd y ddarpariaeth Cymraeg yn rhywbeth ychwanegol neu'n rhywbeth fyswn i'n wneud os yn ni'n gallu, ac ŵan mae yna newid mawr wedi bod o ran y ddarpariaeth Cymraeg. Mae yna statws i'r iaith ŵan. Penblwydd hapus iawn i'r Coleg Cymraeg yn 10 oed, a diolch yn fawr am gael bod yn rhan o'r siwrne.